Khan caw le tuu le laileng a zuarmi hna le tangka thlengtu pawl an cabuai i an rak ṭhut ko kha a hmuh hna. Hri kha tuknak caah aa hrual riangmang i an saṭil kha vialte cu biakinn chung cun a ṭhawl hna. Tuu he caw he a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl an cabuai kha a leh dih hna i phaisa sop kha a ṭhekpiak dih hna. Laileng zuar pawl kha a ṭhawl hna, a thawh hna i, Hika hmun hin nan laileng ka chuahpi hna u. Ka pa inn cu chawdawrnak hmun ah ser hlah u. Cathiang nih, Maw Bawipa, na inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bangin a lin, tiah a timi kha a zultu hna an lung, an lung a hung pem. A donghnak Luka thawngṭha dalkhat 41 in Elizabeth nih Mary i a vun chawnh bia kha a vun chawnhnak bia kha a theih tikah a pawchung i a fate cu a rak cawl i Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. Zeicahdah ka Bawipa nu nih hin keite hna hi na hung ka tlawn? Na ka biakchawnhnak ka theih cangka khan pei ka chung i ka fate cu lunglawmnak in aa hlawt len cu. Bawipa bia na sin a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thawcawnnak kan pek ko seh. Amen. Kan fale pawl nih choir in Pathian min thangṭhatnak caan si lai. Thank you. Choir kan sakpiaktu kan fale nan cungah tampi kan i lawm. Nan dihlak cungah Christmas daihnak lawmhnak um ko seh ti kha ka vun chim. Christmas lawmhnak daihnak nan com ko seh. Ka lawm. Ni thaizing hi biakinn kan remnak ah hin nazi an chiahnak hmun an thei lo i nazi um lo. Cucaah cun caan um lo tinak si i nazi zo lo ding si lai ti kha chim ka duh. Nihin hi keimah caah cun khuaruahhar ni pakhat a si ve. Biakinn thar luh ni le cun pum hmasa bik ni hi tluk biakinn dawh biakinn ṭha Pathian nih a kan pekmi kan thangṭhat ni a si. A pahnihnak ah nihin hi December ni 24 hi ka chuah ni si fawn. Ka nun chungah hin 60 le kum sarih ka tling i ni ah hin zarhpi ni ka chuah ni ah aa tong bal lo. Phung zong ka chim bal lo. Cucaah cun nihin hi Pathian pekmi caan sunglawi a si ko ti kha ka thinlung a um i ka vun phuan. Cun LBC hi nan kan theih dingmi cu pastor pathum hi December born kan si. Mah cu nan thei dik maw? I keimah hi December ni 24, Reverend Dr. Sui Kung hi December ni 16, cun kan senior pastor Reverend Tlau khi December ni 22 a si. Kan Reverend Dr. Sui Kung hi thongkua zakua 50 kum li ah chuak. Kei 50 kum ruk. Kan senior pastor hi 50 kum riat si. Kan fa upa hi Sia Sui Kung si. Kei hi falai. Sa Sui Kung hi sa Tlau hi fahniang si. Chim ngai lo cem si fawn. LBC pastor Khrihfabu pakhat nih thlakhat chung i pastor pathum chuahnak ni khat ngeih hi thusan ngai rua tiah ka ruah i mah cucu zapi hmai ka van chim ta mi si. Caan ṭha a kan petu Pathian cungah le cun rianṭuantu kan hawile hna cung zongah lawmhnak tampi ka ngei ti kha lawmhnak bia cu vial cu siselaw thawngtha bia chimnak ah kan kal lai i tuni ah hin kan thinlung chungah i tinpi usih ti ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem biakinn chungah a chimmi bia cherhchan khan Pathian tlaihchannak mei alh timi kha i tinpi usih ti kha chim ka duhmi a si. Cun ngaihthiam hal kan duhmi hna cu ka khuh a dam tuk rih lo i ka khuh pah ahcun ka ngaithiam law ti kha nawl kan duh hna. Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem biakinn a kal hi vawlei cungah ministry a thawk bak khan tipil a in khawh bak khan hmasa bik a tuahmi cu Jerusalem biakinn chung luh kha a si. Jerusalem biakinn chungah a va luh tikah khan thil a hmuhmi kha tunai kan relmi kha a si i cu i a chimmi cu Pathian biakinn hi thlacamnak inn ah hman dih si ti kha a chim tikah a hmutu hna nih khan Salm chungah Bawipa in ka tlaihchannak cu ka chungah mei bantuk ai lin tiah timi kha an lung a hung pem timi kha kan relmi a si. Pathian thlaihcannak mei kan timi hi chunglei ah thlarau riantuannak kan timi holh dang kha a si. Pathian thlarau mei ceu kan chungah ummi nih khan Pathian duhnak, Pathian thangṭhat duhnak, Pathian caah pek duhnak, Pathian biakinn kal duhnak kha kan pek. Cu Pathian thlarau ceunak, Pathian tlaihchannak mei al cu a thi ahcun a si kho lomi ka si. Hi cu zing cu cucu kan chim lai. I Pathian rianṭuantu hna, Pathian a thimmi hna zong kan zoh tikah hin an chungah mei al a rak um cio ko ti hi Cathiang chungah kan hmuh. Tahchunhnak ah David nih Salm a ṭial tikah Salm 84 pahra kha nan rel ahcun na biak chung na biakinn chung a ummi cu na biakinn chung i a ummi hna cu zeitluk in ah an i lawmh. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an i lawmh. Na biakinn chungah nikhat um cu hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Miṭhalo hna inn chung i umnak cun ka Pathian inn kutka hram dir dir hmanh ka duh deuh tiah a rak chim. David thinlung ah hin Pathian tlaihchannak mei al kha a um peng i cucaah cun biakinn zong kha tlaihchannak a si. Cucu hi Salm 44 hi kan fale nan nan thinlung chungah cheu la ti ka duh. Nihin ni ah hin ram tampi ah Europe, America ram ah Pathian mino tampi biakinn an phan ti lo. A ruang cu an chung i Pathian duhnak mei tlaihchannak mei al kha a mit. Biakinn tlaihchannak nakin biakinn leng ah thil tampi tuah kha zarhpi ni zong ah an duh deuh cang timi kha kan hmumi a si. Jeremiah nih a rak chim vemi cu Jeremiah pakul pakua ah hin na bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a al ka ruh chungah hin aa khumh ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuah lo in ka um kho lo a rak ti. Pathian bia a chimmi kha chim lo in a um khawh lo caah a chungah mei bantukin al pengmi thil kha um caah hin Jeremiah prophet prophet Jeremiah thinlung chung zong ah hin Pathian mei al hi a rak um i Pathian tlaihchannak mei al nih khan a nunnak kha a man a hruai timi kan hmu. Cu bantuk cu Paul nunnak zong hi a si ve. Paul nunnak ah Paul thimi kan zoh tikah Pathian tlaihchannak mei al a rak um ve ti langhnak cu Korin khatnak pakua 16 ah khan thawngṭha cu chim lo in rak um ning law zeitluk in dik ka ca a poi hnga. A ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk si lo. Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi ṭuannak tu kha si deuh a ti tikah hin thawngṭha chim duhnak, thawngṭha chim khawhnak hmual kha a chungah hin mei bantukin a al peng caah khan Khrih caah a thi zong kha a ngamh i Pathian caah rian a ṭuan khawhnak kha a si ti kha kan hmuhmi a si. Hi thaizing hin Christmas a si lai ca hin Christmas kong chim hi tlawmpal ka hrial. Tiah thaizing thawngṭha chimtu ka naupa hi vei a chim a um sual lo ti ka phang pah. Cucaah cun sihmanhsehlaw pakhat te ka van telh. Cucu a si ti chi ahcun ka phungchim ah pehtlaihmi Luke thawngṭha pakhat 41 15 ka relmi kha Elizabeth paw chungah Prophet Johan um lio ah Elizabeth le Mary an i ton tikah a paw chungah Prophet Johan a cawl aa hlawk len. Mah kha kha Elizabeth nih a chimmi bia kha tuzing ah kan relmi a si. Mah kha kha Prophet Johan cu Jesuh Khrih kalnak lam a sialtu prophet a si i kan hnulei ah hin Messiah khamtu ra lai, nan lung i thleng u, nan sualnak ngaihchih u tiah Bawipa kalnak lam a autu ramcar chung i aw pakhat kha a rak si i cu pa cu a nupa cung te bakin Khrih kha rianṭuan dingah a rak i hlok len cangmi pa prophet a thusan ngaimi a si timi kha Cathiang chungah hin kan hmumi a si. Cucu a van i pehtlaih dihmi kha a si. Cucaah cun tuzing ah hin kan chungah Pathian tlaihchannak mei alh he kan ra maw ra lo. Christmas caan kan phak tikah kum khat a dih cang lai. Tuding hi Christmas caan ah zarhpi ni ah kan rak rat tikah hin kan chungah mei alh um cio maw timi kha i ruah usila ti ka duh. Tuzing cu biakinn thar dawhte le kan i pum hmasa bik zong a si pinah Christmas ni phak lai zarhpi ni zong a si fawn. Pathian nih kan thinlung cio ah amah lawmhnak tlaihchannak mei alh he a kan hruai cio lai tiah zumhnak ka nei. Vawlei cungah hin Christmas a sunlawihtertu hi biakinn zong a si lem lo, ni le thla zong si lem lo taktak ti ahcun minung nih kan tuahmi hla te hna zong siseh, caroling hla te hna zong siseh, ei le din le puai te hna zong siseh, kha pawl nih kan Christmas a sunlawihtermi si lem lo. Kha pawl vialte a hnulei ah hin mei alh a um i Pathian thlarau Khrih nih a rak phurmi daihnak lawmnak mei alh kha Christmas thla hin a hung tla i mi thinlung chung kip ah khan a kan hlauh caah hin Christmas caan ah kan i lawmh khunnak a si. Kum khat ah thla hnih kan ngeihmi cungah December thla phak lai kan i ngaih cio. December thla zeicahdah kan i lawmh khun? Thla dang nakin zeicahdah kan lung a thawh deuh kan ti si ahcun kha Christmas thlarau mei kha kan chungah um cio caah a si ti kha kan theih dingah chim ka duhmi a si. Tuzing ah hin biakinn a thar kan kauhmi kan ap ni a si caah biakinn thar he pehtlai in point pathum ka van chim duh. Ka chim hlan ah hin hngalh awk a herhmi cu zeidah ci ti si ahcun Baibal tuanbia kan zoh tikah khuaruahhar pakhat a simi cu Adam chan in Solomon siangpahrang biakinn a sak tiang ah hin biakinn a um lo. Biakinn um lo. Zeitin Pathian an biak ruat ko hna usih. Biakinn an ngei lo. Pakam hlun chung ah hin toinan kan chim si ahcun Pathian nih Moses sinah khan a rak phuan i vancung i kan piahmi thlam bantuk khan vawlei na sak lai ti Moses kha Pathian nih a rak chimh. Mah cucu Pathian nih vancung ah thlam a hmuhsak bantuk te khan vawlei cungah biaknak thlam, puan thlam, puan biakinn tiah Baibal nih cun a ti. Puan biakinn kha a sak. Puan biakinn a sakmi kha hmasa bik vawlei cungah biakinn pongsan Baibal ca chung kan hmumi a si. Cu hnu ah cun toinak kan chim ahcun Judah miphun hna nih khan puan biakinn ai a khan lak i synagogue timi a rak chuak. Synagogue cu an uknak paoh hin meeting bantuk social center bantuk khin i tonnak le biaruahnak le Pathian kong ceihnak Bible cawnpiaknak mino training peknak te bantuk pungnak khi an hman chih. Mah kha synagogue hnu ah khan biakinn timi kha idea kha rami si. I Solomon nih a rak sakmi biakinn cu a rawk. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a rak hlaw dih. An sak ṭhan i Bawi Jesuh Khrih chan ah biakinn a va kalmi Jerusalem biakinn kha Herod chan ah sakmi biakinn Herod kuttang ah ummi si. I mah ta khan mah kha biakinn kha khati khan um a rak um dawh. Cuma kha biakinn zong kha AD 70 ah Rom pawl nih an hrawh viar cang. Israel miphun hna biakinn ngei lo. Tu ding ah hin biakinn kong ah pakhatnak chim ka duhmi cu Solomon nih a chimmi bia kan rel sau tuk lai caah khan pakhatnak cu Solomon biakinn cu David le Solomon min ṭhatnak caah sakmi si lo. Pathian min le sunparnak caah sakmi si. Solomon biakinn an rak sak tikah Solomon le David min ṭhatnak caah an sakmi si lo. Pathian min le Pathian sunparnak caah sakmi si. Pathian cu minung sakmi biakinn ah hin a um lo. A um duh zong ah aa tlum lai lo. Pathian cu van le vawlei sertu Pathian si. Van le vawlei ah hin a khat dih. Vawlei hi a ke chehnak si ti si kaw hi biakinn hmete hna ca tlum lai lo. Cucaah cun Pathian cu minung sakmi biakinn nan a ngai cu a um lo. Amah cu thlarau a si caah mit hmuh loin thlarau in vawlei cung kip ah hin kan sinah hin a umtu kha a si. Cucaah minung sakmi biakinn hi a ngai tin Pathian umnak a si bal lo. Pathian cu biakinn nakin biakinn chungah a ṭhumi nangmah le keimah minung kan nunnak chung tu ah hin a ummi a si. Cucaah cun Baibal ca nih a chimmi cu hi biakinn hi biakinn hi ti bal lo nan pum hi biakinn a si ti. Nan pum hi thlarau biakinn a si a ti. Cucaah cun kan chunglei tu hin Pathian hi a nung i kan chunglei i a rami Pathian duhnak biak duhnak mei alh nih khan a kan tonter i Pathian hla kan sakter i phona kan chim bantukin kan i umter. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih nih Farasi mi a huat cemmi hna kha mah kha point kha si. Christmas kum thar lawngah Pathian theih biakinn panh Christmas le kum thar a dih ahcun dih ve biakinn panh ti lo. Christmas kha mifir kua a sermi bantuk kan si. Ma cu thuk piin kan nunnak ah ruah a hau. Tuni ka chimmi cu kan chunglei ah Pathian tlaihchannak mei alh ka timi kha mi cheukhat kan thinlung chungah cun Christmas caan ha vuru tiah van alh. May thla hrawng phak ah kan cun a van dai thluahmah cang. July hrawng khi cu meihol bantuk si cang. A dai thluahmah. Ah, ka man lo ni cu um ko seh ti lei khan a kal cang. Cucaah cun Christmas thla chung i Bawipa nih an pekmi mei al hi kum khat caah an hmang kho hnga maw tu ding hi tha tein i ruat tuah si. Zarhpi ni fate ma mei al te kha rak alhter peng law a ṭha hnga lo maw timi kha pahnihnak ah kha kha chim ka duh. Pathumnak cu Israel miphun nih Solomon biakinn hmangin Pathian sin Pathian he ton biaruahnak, an sual phuannak, an lungṭhumnak, Pathian sinah pumpek thlacamnak an hman tikah Pathian nih van khin ka run theih lai i nan ral kha kan teipiak hna lai, nan thlacamnak kha kan leh hna pinah nan ram le nan miphun kha ka damter lai a ti. Cucaah cun biakinn paohpaoh cu Pathian sinah thlacamnak kan hlenmi vialte vawlei cung i a leng ah kan tonmi thil harnak vialte kha Pathian sinah kan chimnak hmun, kan sual kan phunnak hmun, kan thilri kan thumnak hmun a si awk si. Cu lawnglawng ah Pathian nih kan thlacamnak kha theih lai i kan ram le kan miphun kha thluachuah pek lai ti hi hi kan a chim duhmi a si. Khrihfa biaknak, biakinn le biaknak, Khrihfa biaknak timi hi minung nih vawleicung tampi ah kan i palh sual tawnmi cu power piahnak ah kan hmang sual tawn. Min ṭhatnak, popularity ah kawlnak kan hmang sual tawn. Minung diriamnak a phunphun langhternak ah kan hmang sual tawn. Sihmanhsehlaw biakinn cu Bible ca nih cun Pathian sunparnak caah si lai. Pathian min caah nan hman lai. Pathian thlarau le biatak in Pathian he i pehtlaihnak caah hmannak ding a si ti kha Cathiang chungah a kan cawnpiakmi a si. Tu dingah tlawmpal zong ka chim cang bantukin global level in kan zoh tikah nitlaklei ram US le Europe ah Pathian tlaihṭennak mei alh a tlau dih cang. Nan theih bantukin biakinn an pal ti lo. Biakinn ṭhaṭha cu Laimi nih kan cawk thluahmah cang. Kei hi khualtlawng ngaimi ka si i Europe zong ka phan, America zong ka phan i biakinn lian pipi Baptist biakinn lian pipi hna minung an um ti lo i an biakinn a ṭhat ning ṭhat ning mah cucu dollar ting sarih te hna ting riat te hna in an cawk thluahmah ko. Cozah sin ah tangka an cawi. Biakinn lian pipi ngakchia cawnnak zong um dih. Mah cucu ka vei ka ruah tawn. Hi tluk biang lianpi in sakmi minung pakhat hmanh an um ti lo hi aw mah hi dirhmun hi Laimi zong nih ni khat ah kan phan sual te hnga maw ti ka thinlung ka ruah tawnmi a si. Hi mi tampi nih zarhpi ni biakinn kal cu Mirang holh in boring an ti. Ah kal ka duh lo. Bai ah kawl hon ci ngi ngui ngi ngui ti na an ti. Biakinn kal nakin a dang ah kal market te hna kal beach te hna va len ti kha festival hna va kal ti khan uar deuh cang. Cucaah cu Pathian le biakinn tlaihchannak thlarau mei a thi cuahmah tiah ti khawh a si. Laimi cu Pathian a kan dawt. Nihin tiang Pathian tlaihchannak mei alh kan ngei rih. Kan chung a nung rih. Kan kalnak paoh ah biakinn kan kawl, pumh kan duh, thla kan cam, kan i pum, kan i nuam. Mah hi Pathian nih a kan pekmi thlarau mei al hi vawleicung pumpuluk ah thlau ti lo ding ah a biapi ngaingai. Mah Pathian mei al hi kan thlau sual citcet ahcun kan hmai ah kum zali zanga kal cangmi nitlaklei Khrihfa bantukin kan thlau sual ahcun Lai miphun zong hi kan tlau kho. Cucaah hi a biapi tukmi si caah Paul nih Timote sinah ralrinnak a pek. Pathian tlaihchannak mei na rak ngeihmi kha thlau hlah ti. Na pi Lois le na nu Eunice nih an ngeihmi zumnak bantuk zumnak nung zumnak taktak kha na ngeih kha ka hngalh. Cucaah Pathian nih an pekmi laksawng na nunter peng lai a ti. Korin kuat Timote kuat hnihnak tal khatnak pali pasarih ralringnak a pek. Cucaah kannih zong Laimi mino tampi zong kan pi kan pu le hna hmasa Khrihfa hna missionary te pawl kan nu kan pa le pawl pupa zumnak kha mino chan zongah mei alh bantukin alter peng ding nunter peng ding Pathian dawtnak thawngin ABC tuanbia volume pahnih pangpal a chuak lai. Kum thar hlan a chuak set kan duh i David pa nih Pu Khua Kam nih tuah tuah cuahmah lio si. Volume pahnih tiang tir kho ding in Pathian nih thluachuah kan pek. LBC kum 30 leng chungah mah hi kan tuanbia hi kan tial sawm hi salo. Mino tampi nih hmailei ah ABC timi zei dah si, ABC kan dirhmun zei dah si, kan zumhnak zei dah si ti hi hngal law ti ka duh. Cun kan nu le paw zong biacah kan duhmi hna cu ABC kan zumhnak kan dirhmun hi i fiang i fiang ulaw ti ka duh. Kannih kan dirhmun kan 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 kal ning kha aa dang, kan hmang aa dang. Mah khakha hmailei ah LBC tuanbia ah a zungzal in kan dirpi dingmi Baptist zumhnak le Baptist kalning in hmaan tein a kalmi kan si. America ram ah khin an i cawh dih cang. An biakinn min hmanh khi Baptist an i sa ngam ti lo. Chin an i ti. Chin Christian Church an i ti. A chungah cun tam deuh cu Baptist si ko. Asinain zia Baptist nan chak lo ti tikah bu dang zong an um i kan sa ngam lo ti si. Cucu a hman hman lo ka thei ve lo. I mah tikah a chungah mah tikah an i cawh dih tikah cun an kal ni zong aa cawh dih cang. Baptist taktak in a kalmi cu ICBC, Dr. Hre Kio te chat le Sate Lian te chat lawng khin si. Keimah ka hmu ni ah mu. A dang cun i cawh viar cang. I khakha i cawh hlah u tinak ka ti duhnak si lo. Sihmanhsehlaw kannih cu Siangbawi te chan in biapi Khrihfabu, a biapimi Khrihfabu kan u Pu Siang Aw nih LBCP pe kan si ti tawn i LBCP kan si. Ngan ngaimi kan si. Vawleicung pumpuluk in zohmi kan si. Tuanbia a ngeimi kan si. Kha tuanbia kha nunter peng u si ti zong kha bia vun ca chih kan duh hna. A donghnak chim duhmi cu Israel miphun hna nih an pu Abraham chan in nihin tiang Pathian le biakinn tlaihchannak kha an thlau lo. Nan theih bantukin vawleicung ah miphun tampi holh an thlau dih cang. Nunphung zong an thlau dih cang, biaknak zong an thlau dih cang. Israel miphun hi zatte barawh zatte simi atu tiang an thlau lo. Cu vawleicung tunbia ah ahohmanh an ṭih hna lo. UN zong an ṭih lo. Pathian an ṭanh. An miphun an ṭanh. I Pathian tlaihchannak kha a ṭhawng tuk. Ka theihmi pakhat cu khuaruahhar simi pakhat cu US ram ah ummi Judah miphun hna hi cheukhat cu inn an ngei, cheukhat cu inn an hlang, cheukhat cu siangkai hmun an si. An ihnak khan paohpaoh thlacamnak an tuahnak hmun paoh hi Jerusalem le hoihmi thlalang khan thim dih ti si. Mah cu khuaruahhar ngai si. Cucaah cun khoika ram an phak zong ah hin an Pathian an zahpi lo. An Pathian kha an ṭanh. Kannih Lai miphun hi thawngtha bia ceunak kha rak ra hlah selaw nihin ah hitin kan phan kho lai maw? Ka zum lo. Buddha bata biaknak, Hindu biaknak, Muslim biaknak hna kha ra hmasa selaw atu dirhmun kan phan kho lai ti nan zum maw? Kei cu ka zum lo. Lai miphun vawlei cungah miphun pakhat, minung pakhat a kan sitertu hi Khrihfa biaknak si. Khrihfa thawngṭha si. Mah cucu kan fale nih a zungzal in philh hlah u. Laimi sinak le Khrihfa sinak aa ṭhen kho ti lo. Khrihfa kan sinak kha kan i zahpi ahcun khoika na kalnak paoh ah laphak ti chai zongah thlacam hna ya na ningzah a phung si lo, ningzah ding si lo. Khoika kan kalnak paoh ah Pathian fa kan sinak kha ralṭha tein dirpi usih. Mah kha kan tei lawlaw lai. Ralṭha huaha lo i biathlam bantukin biathlam chungah cim bantukin a lum bantuk a king bantuk ummi kha Pathian nih a duh lo. Ralṭha in Pathian kan ton ahcun Pathian cu ralṭha in a neihmi kha Pathian a neih ve hna ti cu. Cucaah cun Lai miphun hmailei kan kan chan ah hin Pathian a ṭanhmi miphun, Pathian thimmi miphun, Pathian le a biaknak a biakinn kha tlaihchan in Pathian kha mei alh in kan thinlung chungah tlaihchan mei kan nunter peng i chan khat hnu chan khat kan pupa chan in kan dirpimi zumhnak kha a dongh tiang nunter hna usih ti kha tuzing ah chim buin ka bia ka donghter. Ka lawm.